Paranda Puta, Raja Sila Sabungan, Siwalut Turpuk, Mamar Hojahat, Tusilahi Bola. Oh, rasa. Untuk mengenai sesi padulahon, ima pangatusion mengenai marsuhat di Gajut menang mengebalhon Gajut. Jadi asa tangi mah kita tapai riuk mah karena ni narasumber ta ima Insinyur R. Syaloho nama anak Raja Guru Siagian Opurepen dara anti amadu lam tabalila akapa binotowan nuaing pe partikel penasaha ma tu narasumber ta aman tua R. Syaloho. Horas mari hita Paranda Puta Raja Sila Sabungan Siwalut Turpuk Namar Hojatu Silalahi Bolak. Obar tu materi dari pasaknya mata prolog rekin ima marsuhat di Gajut. Gajut manang didok mau mangebalhon Gajut. Adorang sorry patorak kami aharun dari maksud dohot marsuhat di Gajuton manang mangebal Gajuton jumbolo majolo tarimang-rimangi marang taingot ima hata namarsuhat diapang molo namarsuhat diapang on mangalap boruni tulang takas itu kan itu mau marsuhat diapang ate ini sudah ke marsuhat diapang berarti mangalap boruni tulang takas ya dokom marsuhat diapang anak apa kok belga boy horon ukuran volume di halak Batak molo emina julu na biasa dan itu imano belga apan ate arong dunia ni opon alerang bui tu salah lagi molo opon di sini no piga apang ate nah artinya molo secara leksikal dang tarsuhat dang terbilangi ima sinamot naneng pasahaton tu apalah hula-hula manang ibotoni inatani inani ima pangulion ate tu ibotona itu artinya dang tarsuhat nah itu saya dokon ibapang ate dan dibilangi nah ima jala on biasana ba sahat do aka konon tu aka natorop dala ribur jara somalno molo songon dison di gedung ate molo ihitan idok kemon di poguni alaman maralaman ate nah ima molo marsuhat diapang nah sonari masuk maita marsuhat di Gajut buasa di dokon marsuhat di Gajut tarsorod do dalan nyon adong masih doli sada doli naing manguli manang manuduti manuduti botamu manuduti ya modok manuduti mangulagi dan itu isuduti kalau mengharap baru tulang lagi dok manuduti ngol manuduti tu bona tulang doh bonani hari itu manuduti ade orang salah ita mau mengharap baru tulang takas do marang na ibotori omak ni neon inani pangulion dan dok manuduti artinya nungadong hian ale isuduti muse kecuali mau mengharap baru tulang on memang manuduti musim nah ido bona tulangna do bona diarina tong nasida dan ido iba gawe anak nari happy nah saya tak kasta botop ale polo pada mumna ido manuduti na mangalap
boru ni tulang bona tulangna manang bona ni arina. Nah, manut duti boru ni bona tulang manang bona ni ari ya. Ya. Jadi neng mangolima si bawawong alai dang mampu marangdang tolap pasahap to sinamot nagok dang hido alani mungkin alani pugusna kan ini angin alani pugusna jadi dang so kalak masing ngarti nom godang pasahap to sinamot tu nanaing simatua naon ate on memang hinorhon ni naswarong do pasahaton na nagawi sinamot boru ni ima par boru manang bona ni tulang na manang bona ni arina alani salai dokon dang ya tolap pasaton ya sinamot nago ya alai di dok rohani nasida jalan nunga marsipau duka kata dok boruni boruaon ima boruni bona tulangna bona ni arina dagilo unga marsiolohan unga marsiaholongan artinya bodoh sahorot taka hitana tua molonunga marsiaholongan anak kota kan unang sinamot nagawe pangabati ate kan itu doangin itu kita ate. Jadi si hol rohani natoras ni si bawawon naikot menuduti songoni na hula-hula naon tarak bona tulang menang bona neri naon nate mardo marasida alai di bagas sinamot naso sadia. Nah, di somma marlaku dakka do doang. Iya, amak do rere hidup, ama do tulang, anak do bere do dangi bebere. Nah, itu asing do bere, asing ibe bere ate. Ase takas na taparing ganod da. Dakkaro do pang, amak do rere, ama do tulang, anak do bere. Dangi bebere berbela. Mau taruh ko ni bebere na selilingon taparing gan ya de bere. Nah, alani di patu upama siulaunon jala sinamot pe dang pola dihatai di sini. Dang pola dihatai godang di sinamot. Ate paduahon taringot pajuhutina pe dang pola dihatai pajuhutina asal manisi goli-goli nai pagori nai manang turu-turui si panganoni isi lengkap sudah. Nama dahoti ni son holan suhia pangnaopan baik sian pihak ni para anak soni nang sian pihak ni perboru holan suhia pangnaopati dan itu nama dahoti dan pola mangara tu khobar balok marang molona julu satu bius dan pola ate taringot ulus doh deke bang pola dihatai di sinon sadia ma pangalean ni hula-hulai sadia gorang ma na dihatai ni hula-hulai na dipasat ni hula-hulai dihalasson para nagima ate siulaunon dang pola dipatupa maralaman alai dipatupa ma martongani bagas ate dipatupa martongani bagas ate
Om manidok na ulaon na met alai adat na nagok, ya kan? Ulaon na met alai adat nagok. Eso 2 tahun. Ate. So memerlaku tahun. Ulaon na met alai adat nagok. Molon wanginokkan adat ulaon na balga adat nagok. Dan sudah terbaik songrina julu. Ulaon na met alai adat nagok. Molo biasa tabigi hatanya kasih tua-tua nama do aporik malipik onggang marbabang moleson aporik malipik onggang marbabang gabe parsinamot daun gabe parsinamot marsuhat digajut gabe parsinamot di apang itu tong jalan kan itu mengalap buru itu langkan aporik melipik onggar mababang gabe parsinamot nautik gabe parsinamot na godang kan itu langin marlaku marisonon alai dokon alanakin aporik melipik onggang marbabang gabe parsinamot marsuhat digajut gabe parsinamot marsuhat di apang. Jadi di sima haidan takas holong ni nyon aka hula-hulaon bonari-ari bonatulang marbere asing dohot mar ibebere. Nah, marbere dohot mar ibebere. Molo ibebere hola sasudut do taridai non pajuwon. Ido kan? Molo ibebere hola sasudut ido kan? Tarida. Ale molo bere anak ni botonai piga sudut haidar. Tolu sudut. Anak kok dosia hula-hula tulang bona tulang dohot gabe ba. Bonari kan? Molo ibebere kan kalau sali doi hijau, cuma tulang robot. Ini ruangin. Ini ruangkan. Hai somma, hai barani haidan. Holong marbere, dohor horong mar ibebere. Jadi sonido amangon ala di sinamot nahurang dangiwo asal na adong ma. Ala na holong na makatai. Nah, artinya dileanon mangibalo gajuton asa unang yasdo mulak hula-hulai daripada so yas daripada so majalo tu horniburu nuangin ay lemma ima guarna mangibalhon ganjadala nang polay bilangi alana memang nang marhata sinamot dan ihatai sinamot di si sungguh dia pangalian ni bere. Nah, imana jolo adat don adat dah mulai kok kita odang adat don molodong marsuat diapang adong marsuat naso diapang ahamai marsuat digajut manang di dok kemak mangebal hok gajut ate nah alai ra nuanginon nunga dang kira naso arong pera namangulahon akka ulaon songonon ima marsuhat di gajut alai dang boy dok korota dang adong saya dong doi dah hulak kosal naik mol hola suhiap pang naupati do isi tadok kombainon marsuhat di gajut unak kolam marsuhat di apang taboto si kobotot to kebalikan ni marsuhat di apang ima marsuhat di gajut manang mangebalhon gajut ima na bui di patorak kami awang ate tungarong na hurang
dasip marang nahurang di panorang yang nami partikianon di pasat tami tamu anggiat gabe pamorahon akka pangat sertawi botima partikianon pinasa tamu akka manami ya Berarti mah dalam sebuah ya nakalingan di Madrasah Marsuat di gajut Gajut. ya Dari sebelumnya arah makali Marsuat di Apang. ya Jadi kalau Marsuat di Apang nabi nonton nakalingan ima nama Marpariban. ya Kadung. Jadi mau di nama Marsuat di Apang yang terhitung nilai harga Ya. makna nilai di sinamokno. ya gok Molo di pangkateon manang na di hori-horinding ma di batu ata. Ibu tuh rasa nilai nion sedia sih pak tahun ni parana tu tulang. ya Ale molo di Simangajana. Tempola. Kilo ko masuk di apa? Karo kira-kira. ya mau lihat ya sasitong na marsuat diapang do marsuat di gajut asli na marsuat di gajut dan itu on dang pola di Papua sadia nilai na manang na sadia nominal na alana songon molo marsuat iapang do on dang adong di son parhusipon sasitong na parhusipon dang adong di son dan itu cukup do nama riboto marhusipusip iboto na naturas ni buruinon amainon anaginon makatai tu iboto na ima naturas ni nanaing parmen naon ima main naon dan itu cukup dua laki sasitong na alai sesuai do perkembangan zaman doang inon dan itu dipatupa parhusipon mana marhata sinamot indah kan sasitong na nian molo astina do molo marsua iapang dang adong parhusipon inon daw dang adong sarupa do inon marsua iapang do marsuhat digajut dang polai hatai sinamot disi alai ada warna sesuai do perkembangan zaman alara para gope ya rado kadong tubuh sudi dan itu para burope ya rado akar tubuh sudi ujungnya gabe tasona ulaun na biasa mak naso mangalap baru ni tulang itu nama san wanginon molo aslina dangarong parkusipon molo apalah mangalap baru ni tulang takas dangarongi langsung do kupesta ujuk marangna partupolon atau seperti polon pemasuk-masuk orang so pemasuk-masuk seperti polon baru pesta ujukna langsung kebiasaan somalna alain wangi non aku boto dia dasarna asarong perubahan-perubahan di gawe baen na mangalap boru ni tulang songonna mangalap boru naso boru ni tulang takas wangi non nah itu ate memang iboto wangi non ale mulai mangajana dan polai Papua kan nasah dari dia dong wangi memang aja nonton nomor sipon ayah engko imang aja nasi sitong dan yan dengan dong idok kumarhata sinamo di sini manang na apa sahat to sebani uhumna sabani ada nami do idok kondisinon alai dan binoto ka raja perhatan wangi non imang aja na mangalap boru di tulang pe idok kon neng marhata sinamo mahamian raja nami indah kan sasitong na daw neng Roma mi pasaton si palas rohani rajai ina betul aturan na malota bereng do iya jauh katok mangalap boru itu lah so nadong ulah sadari si nadong wangi nor si patah dan itu mangalap boru itu ipatu pa paula une do tikir tangga apa itu dan itu beda nih mangalap boru itu tulang do mangalap boru naso boru di tulang masa isa rupaon dan ini masih takas kita terlebih kita peparan putaranya sila sabungan soal turpuk nama lojaku sila nahina boru sikku beda horot taro nama mangalap boru di tulang dan ini melosong ridokon nih amat tak ketua umum nakin iboto do indah iya wangi nope anguna julo daw taunya pesta itu mersuah iapang ate jadi pasahak ma tongol si palas rohani hula-hulai bagasan apang opai bagasan gajut
Apa artinya nang tersuat dan itu on alani na kurang do gabe hapi magajud ilean dan itu patah dahon nasusa dia sinamot manang si palas rohani hula-hula nai asa unang yes mulak dang arong mabuan si lasni roha marhite-hite pabayanan ni pangalianan ni nyon pihak para nagona te tersongoni mah arong nabe Ada yang jago boleh hidup kembali kalau kos di tangan kos berarti gaji tidak berisi. Ini mana orang ya terus. Ya, jadi mana betul? Ya. Orang naking arong syukur Ya. antara itu marswa liga hajud. Anu palu hajud. Naking kan mau orang mak contoh sepunan hari majoro maduduti. Alerang madibunan daerah marti dohon. Kita nama maduduti do bara tona bonan aran tul opong. Sesekala dosa betulla opong. Ale sen opong marti dohon do itu termasuk tomar masuk hajudi. Ya. Saya sitokna ama udah melonari maksudkan bonari hari nunga termasuk aka peparan na besi dang itu sumberna itu kan saranakin ale adong anak na dang itu bonari hari berarti boru nyodo aka itu nyodo kan Nah, tona bonari hari kan tulu mak. Nomor tindohon. Iya. Ada sekarang doa minta tona bonari hari sekarang. Nama parang di naik Ale dah. Saya nyodo, saya garis keturunan nyodo. Jadi saya Ya, vertikal. Ya, asing deh. Itu itu ko manuduti, ate. Manuduti, siya non paparan na molotolo pinakin, namu kitulu bonani hari. Tahu tulu nomor tindohon. Bonani hari tentona. Oke, tolu. Ale, sara do siya no kan? Siya na tulu ka sara do. Jo kan? Sara ma na vertikal. Nah ternyata tuh nomor tindohon yang kencang dan menuduti luar nih. Tergantung kesepakatannya lagon. Sasitong na niyan, olo halakon, iro kumanuduti manang daw. Kaya tergantung mo na niya riyaon. Alay, misalnya tulu halakon dang iro, na asli mo na niya rita si nomor sarado. Dang iro, si nomor 2, si nomor 3 kan, anggina doon, na kesepakatan niya lakon do, amang udah. Nah, mulu kita menganggap on bonaniari sara do hamu bonaniari na mi kanido olo do halakon na duon down kolarido bonaniari hami down mulu inda kanido nuangin Berarti kan dan masuk udah betul saudara ini itu tuh kan dan kulit-kulitnya dan waktu yang naik udah cepet kan iya naik nako Ale kan masuk tuh garis di iya dari garis keturunan ale ginjang kan ngamar cabang kan ini nuangin kita kan disodo saya sitong dan dia nama udah molo tahu dan gitu bonani hari natuluo udah termasuk doa lakon natuluo dan gitu ale itu minggan melepas do mana vertikal solhot jadi dari pasna nasa sadar iya manuduti itu manuduti ade terus kenapa dua awon masa naon betul kan molo mas kopi nak dan kini kata si mas namut kan dua tuh sebelah dulu iya molo soal daking marsuat nyapang dan molo itu daking si palas rohana si palas rohana dulu lah jadi saru pada saya doa dulu na marsuat liga dia sama saru pada palas rohana dia si palas roha asal darong mbak ada gitu Gitu alana memang saya ya alana kan nggak jelas judulnya bersuhat digajut ada gitu arong do kayak itu alana kurang do gitu nah jadi kalau sudah apa penon dang pola dia asal nang ias do nion hula ino molo ulaun ino di hutan di Paranak asa mulak na sudah unang ias asal si boboron na imana ki gajuti masalah isi na inon iya relatif deh, ya teh. Tersanguni mah ya. Kalau perbedaan nyapang berjuara Kan satuan na ya bang udah
Apang kan no balga itu roni apang kan jual. Kan ini ruangin kan satuan ni ukuran ni hitam bata kan apang itu roni apang jual. Itu roni jual ada parmasan. Saya parmasan ada solup, ada dope ahainon ima tersongom muki. Kan itu. Nah, somalna hula-hula do pasar tu jual. Kita mengalian apang parburu mengalian apang balga pasang ato. Supar hula-hula meloda sida kan jual na itu kan itu nuangin no artinya mulai dokon jabu nama rapang nama jualon perjabu yung mangadati bagasan adat itu artinya itu hatana jual mau perjabu dan bagasan adat dan itu jabu nama rapang nama jual ala nak kiar mangadati itu astina ate berarti sudah pernah membayar sudah pernah menerima kan itu nuangin naik Malau udah kadang itu naik pasahaton adat dohot hut majalo adat nahobar tu siloni berarti kan sudah ya pasahaton apang doh majalo jual ini arti niatnya mengudah lepas dia sulang-sulang nama warna mengudah sulang-sulang kan nggak ya itu mengulaun mengalap baru ini tulang jadi ordo si patah ada gini ipa buruhum masa ada buruhon tu hula-hulana dan gitu ale prosesna ibaen so prosesna malah ngalap buru na so buru ni tulang sa sitong malondungan di paburuhon parumain non tu hula-hulana itu udah mengalap buru ni tulang darong bay marsua iapang namanya prosesnya sama dengan mengalap burung itu tulang. Dong pada dayon. Dia merisalna pasal tamua dan selelengon pada dayon tupunganon dan idok ko pada dayon. Pas itu anak tonggi nama warna. Ate. So dia misalnya tikir tangga paula une ngai dia biaya pas sudah selelengon jabuni na buruna do jabuni tulang na no. Dapur pegang. Tidak. Itu. Tarsong lima rate. Adong dewe. Oh, baik. Malorong do. Esok na tabor gin tamba. Oke. Baik jawab dah. Marsuhat ihaju. Prosesi na pasahat tononan tu parburu. Sarupa do prosesi nasional. Sarupa do bang. Jadi kubuan untuk anak perburu. Perburu kepatan manin. Sa sitong na mulai soda gitu. Ale kan jarang non wage mangulah songon wagen. Na marsuhat 3 juton. Dan gitu. Molo diapang iya. Di Patarida do tohoro dong isina menang daw. Idu ba? Idu ba? Baimu kadutong. Tong do ba? Ale na minalagi ang apa? Justo masuk itu belum mendalami dari hasil itu belum dari apa orang sahusut ini. Jadi songono na manguda. Songonai toho her songoni. Marsua yapang. Nda gitu. Ali susuk beka mudai nda. Toho do kan? Artinya susuk. Gok. Oke. Jadi susuk beka muina kan itu tu do apang do ulus. Igijang nao na do ngiwai susukna. Tambahan na. Nah, halawan do kuision. Odo tongkar dia mau baju pakaduan. Susuk beka mo inna. Berarti igijang ni uluson si kuna dong lobi na. Nah, hudia ne bagason tusuk bulun. Nasusugon ibagi-bagi ni orang sadaon. Ni on susuk non dia. Ada. Susuk beka mo inna. Oke. Dah gitu. Susuk artinya gok alai gijang dia kanong gok nak kinapang itu tupamu. Ala na gok do pangia sa itu tupamu do ulus. Menggunung. Alai tambah habu susuk na gijang. Dah gitu. Susugon surung-surung dia kan omai raja parhata omai. Sadia lubina terserah. Hasutan. Ate, itu. Nah, masalah na ibagasia dong manang soadong
Mulai dok ko susuk be kamu dangi pare sumene bagasi adong manang daw. Susuk no doi bere ka manguda. Jadi mau lihat yang tutup. Nah, yang di hadapan termasuk Ma'awi para anak waktu keresoro di Perburu, di Cengkareng di Lokal. Memang sudah pangong tuh so makin ini proses ini, ada di kijang dong ditutup di mana ada ngarong masuk suko. Cuma jumlah kondison sudah pangong mati. Doh tak katuduan. Beda tong tuduan ini. Tadi nama teh, boleh teh mah. Andop itu. Mau pengertian makin mau mana dution, mau biasa dong kalau kita mengulahin lah dong. Suruh mana? Mengulahin lah dong. Itu mana dud? Terus masih marah masih gaya berarti apa? Marsuhat Masih hajut. Nah ini contoh hajut non, buat kamu mau kamu, berek kamu mau isi nada karang isi dong. Boy mah ikan memang ala sorong do kan. Berarti kan ngasotolap do. Boy songonya mau dah. Berarti na jelas bertolak belakang do maksud iapang kan. Artinya on pas satu sinamot dan tolak mengalian gudang sinamot. Nah berek kamu baju tiga di ruangan. Iya berarti saya dia mai sini gajut. Doh isini apang kan? Unggu orang do isini apang. Artinya jelas dia neng mangoli alerang tolak pas satu sinamot nago alani ido marsua digajut hola suhia pangnobati di jo. Ate mau lihat mah ate tababa pangatus yota jala unang di dok kamu dah ngada ti adat dui ale alana noangino jarang dipatu panasonon seolah-olah daw adat seolah-olah aun apa malo-malo daw adat dui ate bahasa dong marsua diapang kalau marsua iya pekura dong marsuha naswapang adong ima marsuhat digajut manang mangebal gajut balhon dan itu berek kamu dia manguda ima mangebal hon manguda ate mau lihat mah marsangak batu atah marsangak mau putar raja silai sabungan marsangak mana kita mau para puta raja silai sabungan solo turpuk nama rojaku silalahina bolak horas manida